manu malo leleona osayuta oh leleo mailelangi lunga oh leleo mailelangi lunga oh leleo leleona osayuta olona malosi matautia oleleo le manu malo saolotonga ofalo moina mahua olona salili malosi oletani oleleona tato pese fantasia tuai osana imea pito alunga wa manu malo leleona osayuta osana imea pito alunga wa manu malo leleona osayuta oh leleo mailelangi lunga Manu malo, amen. Amen. Hallelujah. Good morning. Welcome to the house of the Lord this morning. Amuia tato. Wa mawalava no tato te o mai fa fia le atua. Amen. Fa mai upo le pese le aso o mai. Ale ai se fa atua tua. Ele mafai ona tato fa fia le atua. O ai wasa uni e fa fia le atua le nei tai au. Hallelujah. Tato be pese atua. Se fa'atua tua ele mawhaiona pia mai le tua e au I tangata uma o Natali tonu alo sopua e ale ai se fa'atua tua ele mawhaiona pia mai le tua e au I tangata uma Natali tonu alo sopua oh ole melilo le sana tia wa faia o Yesu che risole all'ole tua o me a salilo le la lo langi
sausia Epeio lenu una filifilia Nalata palongo ale Italia Ole belilo le sana tia wafaalia O Yesu que risole alo le sua Mea salila le lalo langi mayana mua Mufaa lo mayele nganga paia Ole melilo le sana tia wafaalia Yesu keriso le alo le sua Tele tai au ai le lok tai au se tai au ese foleni ele ngata u tato wo mai fa manatule man malo ke risu au le so muri fone o tato maftanga ma au na le tua ma se foi na yo tato matua o foi o le o fiu ma fo pesi e ka ku tu wa ilunga e o tato pepese ma tato mai ngoi ma ta pena lo roto malo mafro fau e o tato ulu atu ile mamalu ma i o le atua ile nei tai au a le ala ua mai tu ua malie lo roto i mea ua e faia o le fima fai fe au o Yesu ke riso le fai longa e tai ai lana e kalesia ele ai se ele malie ele alu malie ma ola o le tae au fu ni e la tula mai o le a pese atu no tato pese le au fi pese o malie lo loto i meu ai faia mai su mai e te fata lo fai pe au o le tai pe pa e lo li pa fai pe au o watu fo le mata o watu fa ma yanga ya tiboe ile le tae au malie lo loto i mea wa e faia Yesu loa ao o te maluai e le mawhai o na whamatalaina lo lelei e matau tia tele o loa lofa e te pese a mai su mai batalo fai le si au e le tai au i mea wa e faia Yesu por calambe le tua o te mai ele mawhai na whamatalaina lo lelei e matau tia tele o loa lofa maola tunai maia le fia i le tupu o tupu agalanga asui
tupu alalanga atuia awailele loa tuai whababa aolae tulari maia siva tumale fia ile tupu alalanga atuia awailele loa tuai whababa awailele loa tuai whababa awailele loa tuai whababa. Ya, watu tatou pati mole ali ile lei tai au. Hallelujah. Praise the Lord. Ele toya o inale tapua inga ile tua. Au le lei tai au. Ya. Foi tau da tu afionga al tatou ole. Tatou o tangata. O isi o mai o lai vai. O isi o mai lai pisa ta fea il fitus futau sanga. Ya, o isi foi lai fia. Au salamo le. Na tusi o tangata leo e sera. Ina o mai le ta feanga mai papelonia. E fai atu e sera ile nu e tapua i ma vivi. Ya, ai atu e sera. O ta kua fa no. Why? Because Zion was destroyed. Awa foi o si ona mita Israel. O le haila so la tu fa moi. Ona tosile e sera upuia. O salamo fo. E ia salamo e amata ile. Ile faitio ile tatalo itinga e ai foi salamu e a mata ile praise and worship the fear tangata ai ua e ia wo o salamu la le foi tawina e a mata ile praise and worship the spirit of praise and worship e ai upu ia na tosi e sera fa malosi ele no. What I can feel, we start with worship. Some people, what they were, what walo tu loto tapua. Eu tele lola pe ayo le pisi, ayo lo pupole. Le la fa longo mai le afionga le tua. E ta ai oi. I pray for the Holy Spirit to touch you. Your heart and your mind will receive the revelation from God. E ke vivi ia i mai whaftahi le nei tae. O le alofa mai o le alii o te pese ai lava e whaavamau. O te whailo atu i lo umutu lo whaamaoni. I lea tu pulanga ma lea tu pulanga. Ua mao si al whengainga ma lena o filifilia. Na o tauto lama i a tāwita lau au ona. O te whaatu mauina lau whanau e whaamamau lama. O te atia e foilo nofo ali i lea tu pulanga ma lea tu pulanga. Lea li e vivi i le langi i o wamenga. E vi ia foilo whaamaoni. E le whaapotopotonga o le aupa ia. Awa oi e le langi e whaatusa ina le ali. O ai so le whanau o e malolosi e tusa malo uatua. Le ali e le atua o au. O ai se malosi e tusa ma oe lo uali ie. O lau whaamaoni foi e si o ai i a te oe.
O e lama e te pule le whaamaualunga o le sami. A sou ona peau. O e lama e lao ai. Se whaikau whapalaki. Ke mga o ia kakulangonga uma. I will sing of the Lord's great love forever. With my mouth I will make your faithfulness known through all generations. The heavens praise your wonders, Lord, your faithfulness too, on the assembly of the holy ones. Love and faithfulness go before you, and your faithfulness surrounds you. Ole upunga ngā o ke fia paia ia ke oe le taia. Ole faithfulness. 4 times na tautala ia i Esra i le upurea. Le ngol mele ala i o kakolei lo bibi i le atua. Ua kakolei lo alfa maoni o le atua. Hallelujah. Te loa tato e kalesia. Le lau whai the best things you have from God is free. The best thing. E lau mea wa e maua le kupe. No, o le mea wa e maua mai le atua. Wa mea. Hope. O lou ainga, o lou fale. Ea, ele ai ma se kupe whaakau, ele maanga i o lou fale ngau ai ai. Le lafa lau grandchildren, le lafa lau whaangau pe au kopoko. Nothing compare. I mea ngā, wa saungia le tua kako. Protection. I ngā ua mako ngofo i maalele mako saungi mako keo mai. O le protection a le atua ngā mako whaamoe ai. Wa whakau ui ngai. Le ngei mawhukanga mga ia. E ai se kau. No. No. E le ai se kau. O mea uma wa whaia e le atua ia ke oe. O le ea le ke mga mai. E le ai se kau. E free. O lau maluenga o mea uma. Mea ngai whakwai. The best thing we have is free from our God. Me koe la le kakoke, pa longo i le whamaongi o le atua. E loa, o ngā whai maila i ole, o le kala lea na whai salamu le iai, whai mai. O ke kaukala i lea lofa o le atua. A o ngisi, ua wheka ngisi, ai se a, ua le kusa ma aso ngei. Ua amaka kau whaangalo ngalo el kangaka lea lofa o le atua. Me foi le fia bibi. I aso ngei. But I want to encourage you. Prepare yourself. Empty yourself. Surrender yourself. Give your all for your worship this morning. Give your all. Ia makua whaafukai. Ia ile loko e nguki momoia. Le loko wa momomo. A makua ila paulanga ile atua. Whaafukai ile nei ile kikaya. Nela usu manika confession pa ili. Hallelujah. No mamalu failo elevani monimo nalu engao olotau atulauku eletasia soy Failo alopoto elepo iletasipo. Sing it from your heart. Hallelujah. Sing it to your lips. Yes. Hallelujah, Jesus. No mama. Naluenga
Oh yes, Lord. Hallelujah. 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 Yes, hallelujah. Ifotu Tapwa Yatu Besiatu Besuko. Hallelujah, Jesus. Say you are Jule Tubu Mamalu. Yeah, Mawau Lona Suafa Vetalaina. Hallelujah. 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 Let us worship God. That's what you have to look in the jail. That's what you if I long man of fire. That's what you are on fire now. Not on the name alone of Fama or in the jail. His faithfulness. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord.
Ele ai se me siri o mea wa e whaia. O mea wa e whoai mai molo matou ola. Awai, e whoai fua mai. Ele ai se tau whawhtai Yesu. That's your faithfulness to us. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Yes, if Falolongo mea na e whaia. I say tapua ia tulau whanau le nei kai au. Oh, hallelujah, Jesus. Yes, yes. Worship, worship God. Tapua i nana whanau le nei kai au. Olo whalolongo mea umana whaia. A olo bibi i matapua i nana whanau le nei kai au. Glory, glory, glory. Ta watu lona whamaoni i le tasi aso, i le tasi aso. Vai loa atu lona poto, i le tasi po, i le tasi po. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Oh, we come before you with a heart of thanksgiving. Hallelujah. Ua tau masua sua mato ipu. Ua matau masua sua lo walofa. Walofa maoni. E moni lava, ua e whetalai, o oe o le whailonga ke riso, e taita ia lo matou ola, ua e toi whamanatu ia e matou, o oe o le whailonga ke riso, e manuia i lo matou ola. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Yes. Hamaoni lo loto i le fua. Hamaoni atia i le nei afia, le nei taeo. O le amanoa e te tua tuai ma e vivi i ma e tapua. The opportunity. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Ua malielo walofa, ua malielo wangalelei. Ua malielo whamaoni lo matou ola. Whawhitai Yesu lau whamalolonga. Whawhitai lau whamalolonga ia i matou. Whawhitai i mea wa e tapena ina mo i matou. O mea silia. Whawhitai Yesu. Oh, hallelujah. Whawhitai au mea lofa le ola i le nei tae au. O matou wala whai fia fia. Wa ele eise malosi. O le tangata e whapopo ai lona ola i seanga i tasi. O au mea lofa ia. Whawhitai kele. I ia oe. I ia oe. Te whamanuia le nei poto putonga. Lau whanau le nei tae au. Ia la mona mai e lau o fio. Le matou whainga taulanga ia manongi o luma. O i matou o le taulanga e te whina ngalo i ai. O le taulanga ola e po ia mamani e. Oh, we worship you. We worship you, Lord. How great you are. How wonderful you are. There's no other God like you. You are the only God. We worship you. Hallelujah. Awa ele ai se tu sama oe. Ele ai se tu sama oe. O mea wa e whaia e ofo ai o matou loto. O au fuafuanga poto i lo matou ola. Whawhitai Yesu. Whawhitai. Hallelujah. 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 Oh, wonderful Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. Yavi ia oe. Yavi ia oe le mentaya. Oh, hallelujah. Oh, oe ola matou pese fou. Ola matou taulanga whawhitai. Hallelujah. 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 Yes. Yes. He knows what he is. He
Hallelujah. Yes, hallelujah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Kawa ulo ta po na ile ni chaya. O wetia Kristo pale papalu ro watua. Mayo por pese. O que fia vivi. I take pleasure in worshiping the Lord. Hallelujah. Kafuta tuailo wanganga ile ni chaya. Leva noa tatou te tapua i atuai. Hallelujah. Me awane ngalo se me tasi ana me alofa. Awane ngalo se me na tautoa i le tua. Hallelujah. Avatua i lauvi ingai le tua. Patuai lau tapua ingai le tua le nei tae hao. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sila fia le tua i tatou le nei tae. O mai upon foi salamo. O te pese le alofa o le tua. Iai foi nisi o whetangis. Ono wa ese foi nei asu. Hallelujah. Ono tai au i wha forward way. Le lua mawhitanga malo watua. Ono wha mai o ia. Hallelujah. Ono ngalo se metasi. Hallelujah. Whawhetai atuai lo loto. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Whaftai e maola o oe na tāpena i. O mātou whiloa e ai ma masani. E mese o mātou fia tāpua i ate oi. Whaftai lau e kalesia wa e saunia. Hallelujah, Jesus. Le mele loa i oe. No le fia o lau whanau e tāpua. Mātou te le whaangalo oe wa te le whaangalo i mātou. Thank you, Lord. You prepare good things for us. You exalt us, Lord. Wa e whaapele mato o lau pele. Wa sililo wa lofa ia i mato o lau whanau. Thank you, Jesus. Aftai lau whamalolo ai nei tai au. Mafuta tu la valo loto i nei tua. Ile nei tai au. Ile i titile a ngangor whaftai le nei tai au. Hallelujah. Praise the Lord. Wa ta tu ma to ma ai o ai wana whaia nei mea na tu te loa turo na ao sa tai mai sa whamalolo mai na ia saunia mea uma. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We can't do anything out you. You are our strength, our wisdom, our everything. Hallelujah. Lord, afitai lo whaongaina o lau whanau. Aftai lau whaunga. E tupu ai pēr lo lato fia. E ngaru lue. Aftai Yesu lau whamaloloma e anapa le nei taia. Thank you for his heart. To serve me. To love me. Me share nei. Aftai lau whamaloloma. Dad, aftai lau whamaloloma ia ti. Hallelujah. Glory. Glory. Hallelujah. Oh yes. Yes. Hallelujah. Oh yes, Lord. Tato ivo ato mavivi. Ole tamai mamoe. Ole manu malo. Ole toi tu. Na ia togi ola ina tato. Suafa, oh Yesu, awa oia, mama. Sing it again. That to prepare to sing it from your heart. Oh, hallelujah. Yes.
Hallelujah. Ole samai maboe, ole manu malo, oia ole, soe tu, na ia toki ola ira. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Thank you, Jesus. Oia ole amiro toru. Ale suafa, oh Yesu, awa oia, emamaru. He alone is worthy. He alone is worthy. Oh, to worship Him. To worship and adore. Hallelujah. Glory. Thank you for your faithfulness in our life. Hallelujah. Glory. Glory. Exalt the name of Jesus. He is suafa, oh Yesu, awa oia, emamaru. Siti ale suafa, oh Yesu, awa oia, emamaru, mamaru. Hallelujah. Vaso pati le tua le taia. Hallelujah. Pati pati o le taulanga o le fia fia. Hallelujah, Jesus. Glory. Glory. Hallelujah. Oh yes, Lord. Whawhitai te lelo mātou atua. Whawhitai anganga pa ia. Nā o oe lava. Mātou te tātua e atua i. I le anganga atua ma le wha maoni le nei taia. Whawhitai le whaoletanga. You redeem us with your precious blood. After Jesus, we are tired of trying to be right, to be okay. And after Jesus, oil whailonga. O mātou loa ai, o le lei mātou malau whio. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia e tamai mai mātou mō lātou whiri. O mātou I loa e le whita ia mātou mai ono ke riso. Hita ia te oe. Mai whaftai au a whionga. Mātou whaalongo ai. Thank you for your righteousness. Hallelujah. There's no condemnation to those in Christ. Hallelujah. O e tai e le nganga. Ai leo le tino. So we thank you, Holy Spirit. O
for your continuous presence in your church, in your people, in our family. Thank you, Holy Spirit. Au longa lue le nei tai au. Matu sau ni fo i fa manatunga le la ai le ni i le nei tai. Lau fa unga. Lau au na. Ya mai so i matu ta pena i matu sau ni i matu. Te o matu o mai e tali le tino matoto lo matu o li i le nganga fa ftai. Ya fa au lau fa unga ya mam ya te mam le nei tai au. Ai foi o la fola la upu e ai la fa uma man le ngatol de fale so se fale fola il tala le leia Yesu Cristo ya alum le mana la upu fola o le tala le leia o la ai mato be a mato falongo mausta o le nal mato talo le ni taia e hala ya Yesu Cristo lo mato wali malo mato faula tatou ala langa fatasi amene amen ya patalo fa se au yo tafa fa ya le leile ali ya ona tatou walala mai ai le lalo fa futai lama ya patalo fa le nei tai au fa i o sauninga ya ile suaio ma apostolo ya fa pe fo il tatou tina ya o le tatou tai o le maola worldwide. Ya mese pa io le au foi ngal wenga le tai au mo to fo tua ta lo foi le tai au wa fa no fo ile ono le atatou to e bala mala ya na matu tala no an fa atu sore o le mata tia le o le atu o a me tatou te tamarana na o e fai pe wa uma fa sa tiel por kala me le tua e sa o le tua me le tua o fo i masa di o e ai to tiu te o ba o to we le tua ya wala fe amala nga wenga ya fa muia le nei tai au ya la tu ina tu ile tato o foi pese ya tu atu le sunga fa fe nga wal tato fa mantunga le nei tai au fa muia bai le le nei tai au ono suafo Yesu amen. If you could see what I once was, if you could go with me back to where I started from, then I know you would see it's a miracle of love that took me in its sweet embrace, and He made me what I am today. Just no sinner saved by grace. I'm just a sinner saved by grace. When I stood condemned to death, He took my place. Now I live, breathe in freedom. With each breath of life I take, loved and forgiven, back with the living.
could I boast of anything I've ever seen or done? How could I dare to claim is mine the victories God has won? Where would I be had God not brought me gently to this place? I'm here to say I'm nothing but a sinner saved by grace. I'm just a sinner saved by grace. When I stood condemned to death, He took my place. Now I live, breathe in freedom. With each breath of life I take, loved and forgiven, back with the living. I'm just a sinner saved by grace. I'm just a sinner saved by grace. When I stood condemned to death, He took my place. Now I live, breathe in freedom. With each breath of life I take, loved and forgiven, back with the living. I'm just a sinner saved by grace. Now I roll and breathe in freedom. With each breath of life I take, I'm loved and forgiven, back with the living. We're loved and forgiven, loved and forgiven. Jesus. Back with the living. I'm just a sinner saved by grace. Hallelujah. Give the Lord a clap of praise. Church this morning. Yes. By grace. Wonderful Jesus. Mandarabashirabahai. Oh, hallelujah. Toi falar por tu lo patile tu in nei tayao. Hallelujah. Sao ni ne fa man chung on nei tayao.
Church, we are living in this world that you and I reach the destination that we go through science. Are you okay? Through science. Ole lau lea, it's a sign. The kingdom of God and heaven, there's only one sign. It's Christ. It's Christ alone. Hallelujah. Never know where maua. Matato maua ili nei chai au. Gato te chalia ili wha mantunga. Ai le isau noa Yesu ilona au so. I lea po. O sa uni le li ia le wha tino le lau le. He spoke to his disciple before he walked to the cross. No te vala watu le sunga le lifano, famole le fa femenga le fano sumai. Foi le sunga le li fa tunai, mole mole, lo fa lo lava. Mas foi Eri tavoi sumai mole. Fai o tau masui o Samoa, sui o Australia, mole sui o Kilan. Tatovi. O le ava no tau o le nei tai au. O le sau ninga muri nei o le pai wina o le fontanga sau suia i au Kilan, Melbourne nei, Victoria. O lea o tātou o mai le wha mana tunga. Pai mai le tana tu spa ia. O le lava po na wha la taina i le ali o Yesu. Na ia tango ai le areto. Wa ia whaafitai ilo nā tua. Wa tofi. Ma ia whaape atu ilo nā uso. O lo utino le nei. Wa whaamomomo ina. Mo utou. Ia utou talia. Ma ia utou whaia le me nei ma whaamana tunga i atea. Umana nā tua ai. Mai wa ia tango foi leipa. Wa ia si tia i o la tau luma. Mai ia whape atu. O le ipu le nei. O le whea ngai mawhau lea i lo toto. Wha maringi ina. Ma le wha mangalo ina o ansala. Ia o tau whaia le me nei. Ma wha mana tunga ia tia. Ia so uma tau te ai ai ma whina. Hallelujah. O le fia wha mautuina o le sain lea. Sau no iai le li. Wha manatu pea. E alau na wha manatu ina ia tupu le wha mautuina. E alau na wha manatu ia tupu le wha mautuina. A tupu le wha mautuina. Wa wha nau le mautinoa. I lo loto le ali o Yesu. Hallelujah. Tātou tula i mai.
Paftai lo mātou tua. Mātou tūla I maloti wha amau wa lalo I nei tai au. Mātou sau ni e talia le wha mantunga. O le areto le wha tu sao lo tino. O le waina o le wha tu sao lo toto. Wha peo na e wheta lai. Reia mātou whaia le me nei ma wha manatunga. Ia so malava. Mātou te ai ma whaina. Nuia lau e kale sia ile nei tai au mai mātou uma. Ona o lau suafa Yesu. Amen. Leu ava noa, su mai tau au atu le whamantunga I le mena te tula iai a maua I on tau fi mai lea. Tātou te taria whaatasi le nei tai au ma le whaalo lava.
te tamoe, o te lewaiwai, o te sabali, le tingai, le tingai, o malu, o ia malouolo, no atua, o te fatua tua iai. Tātou whaiwhātasi le salam e tōru Ioane e tōru whaupusi whamalona awa ua whape lava o nā lofa mai o le atua i le lalolangi o ia umai e iluna tali i e tō tasi ina ia le whano se tasi e whātu atua ia te ia a ia maua e ia le ola e whawawau tātou tali e le whamantunga le nei tae au le suafo Jesu. Amen. Hallelujah. Tātou wala la mai lalo. Tai. Thank you, Jesus.
Auni lo fina ngalo i nei chao. Longo longo i le fionga le atua. Open up your hearts as we need to hear the word of the Lord. Le au shule se le vui pese ya na ala ufa la le ta chama wala le fina ngalo le atua mo cha cho i nei chao ono sua for Yesu. Amen.
together, church. Oh, how I love you. Because he first loved us, amen. How I love Jesus. Father, we welcome your presence in our midst. We thank you, Lord, for your promise that your Holy Spirit will be with us. Thank you, Lord, for your protections upon us, the revelation of your word. We give you glory and honor and praise. Yawelo matutua wefaya mesili moi matu tufafeilo yatu lo fio mai ilnita ya ono Yesu. And everybody say amen. Atalo fatu neita yao. Ilo ia tufuli sumai matala mai au. Ia fuli ne yaso mo tatou. E foile. Fonol. Foi ngaluenga isu e fafenga inga. Ia ua mawaile ava noa tatou te feilo iai. Victoria ne Australia. Foi mama tina matutua. Ia le li malu lava le. So i fua manuia. E le i whaia fua fo i le atua ona wavenga mo tau ma tatou uma. Le i o Yesu. Ana le whaia tatou ma. A inga o le atua. Tatou te le maua file mul taimin ne. Thank God for his peace on the church. Without Jesus, we can't live this peace. Tatou yatunu ufo i tutupu lava wha lave lave. Le wha whiai tangata o le atua. Fui leo te fia lava e tau tala le fionga le atua. I love to speak the truth. Langa o le mele e tatou te malu ai. O le fionga le atua mo i tatou. Talo fatu fui sunga whawhiangainga. Alo lava le fua manuia. Ti lofo i leo whaingo fiona. Tu tatou au loto. Su mai tatou fono. Ai ia taimi whape nei ia ua. Ngona fo i tino matangi le lek. Taimi tatou te mafu taimi. Fai tatou tala maalia. Tatou tali e
ia e ofo taimi tātou te whaamawai ai. Alu tangata whailana au lotu. Ia manuia fo i ngā luenga i Victoria nei, Melbourne. Ia le li, tai ai le atua ono le ava noa mwhai ai ona whaile whono whaife au. Ona o le tātou conference level and membership, whai lava i all tātou Mother Church, Kilani. Ia ai na iava none, whai ai ia o nā siasi mai fōima. Mafuta fōima tātou ngā luenga i nei Victoria, ma po Melbourne. Mahalo lava so i fua manuia. Ngona fo ile nganga fia whaafitai, ia ona o loutou wanga le lei. Taimi ma lava mai lava i le tau mai il fono, so ngai whaafia ngainga, ia mātou vava i atu i loutou tau singa. Ia le ali. Manuia le atua i loutou fōai, loutou au nanga, i le whale o le atua, ia le atua. Tai fo i e maua lavana vanoa le lei tātou te mafutai. Ia tala faa, tama fo i e tali e ai fafu. Ia e o mailo i teu le amio. Okay, so tātou ta iala fo i o le tātou fono le nei, ia o ke risoe, o le fai longa e tai ai le kalesia. That's the theme for the Pastors' Conference. Only Christ is assigned to lead the church. Ia awai o le loto Yesu. Moni lava e pito i luma le whaife au ma ai mo le whaife au. Al loto a Yesu. E whaafitai le atua. Ia ua piwa tātou teu fungala au atu ai fua i le leo Yesu. O awa no fo i hao uina i fo i mātou whaife au. Ina ia maua lava le anga malua i ola il tangata. Ia le li. My topic for today is whapea. O le manava po le whawhine le whanau. O whau mai ai le atua le kalesia malosi. A barren woman that God gives birth to a strong, powerful church. Always remember our small beginning. Taimi fo ilea lae. Tau su ele mea fo ilea. O lava fo i tangata o le atua. To anga i liu tupua. Liu malo fo anali. A pena. A wolfia mamaru. Aua. E sili atu le malosio le kalesia. Alaiva ai mai. We still remain humble. Atu te maua lava le loto. Fia. O le tusi la leo te fia whaitau ai. Ala tua fale whaitau lau tusi na a lela whaitau na ole. O le mua le Samuelu. O le mata upu mua. Ana tasi al whai upu lea. E te lea ia whai upu. Au lava tasi nei te wae ngase te rei whaalongolongo malau. 1 Samuel, that's from the Old Testament. Samuelu mua, mata upu mua. Al fai upu se fulu malatasi. Samuelu mua, fai upu mua, mata upu mua. Al fai upu su tasi, te whafonga mai. Mua Samuelu, mata upu mua, fai upu se fulu malatasi. Okay. Have you got it? Oh, good. Yeah, like so tasi la fa pe tatu faita fa tasi ia.
And she made a vow, saying, Lord Almighty, if you will only look on your servant's Mizraim, remember me, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. E ei fo isi fa fine fa ia le tua mea fa fine le whana lau. Ai wala na o pena tuina lava i le atua le tala i le fa fine le. Ona o mea tā ua ia o te fia tala noa ai. Ona e tā ua e fausia ai tā ua. Tā ua. Ona o le upu lea e kalesia. E kalesia lona winga o ke riso ma oi. E wha malama mai e Paulo i le Efeso, tau pelima. O le kalesia, o le fine, o ke riso, o le tane, ua tuu whaatasi i le whaipoiponga. So the combinations of a male and a female on the wedding day, on the marriage, it calls the church. O le winga lau tala. O le whaipoipo mai Yesu. Lona winga le wa ose e kalesia. E mawhai ana a manor whai toa suma iei tolor whalema tapua. A o le me tau o le kalesia. O oe makeriso. O whaipoipo. Lona winga. E lea lu ese ke riso ma oi. O ina foi. E teu wa ia e le tangata e tau o le kalesia ia. You look after yourself. You prepare every day. Moe le po, malamane taeao, ye loa. If you are the church, Christ is with you. Ele fa pe te pule a oi a te oi. Ele fa pe fia whaari ia e whaari. A fa pe te fia mio valea e a mio valea. No, if you are the church of Christ, you and Christ at all times. O ina ta umai. Ele kau whau lo. Whether you like it or not, we have the feeling of the flesh. Tato te langona le tino. Ole mea ia I loa le tangata. You have to accept Jesus. Ia e talia Yesu. And then the Spirit of Jesus will do something that will give birth to your spirit. O ela na ufia tala noi me nei le kalesia. O leo ngā mo tātou. Langai whaafefe tātou e langona o le tino.
A ti ngā lo vai. E alu atu i whalmai, whai mai fo mai ua suka. Tele tu fia whaalongolongo i se lotu. Nā ona e te talo fua, tele u fia whaalongolongo i se te talo. O se pese, po se a. Wasili atu lau na ngona o le tino. Pe whai mai wai fo mai. Ele o toi umina e ola. Ora tangata. Ua alu ona langona i tino. Me vale na, e fua uma me i lau vai. Tanga e tu lau fo i lau wa leti, le wallet, I mean the wallet. It's tanga e tu lau i lau wa leti lea. Wale lava lau whaasoa. Ai vai o le vave e lau so mai, whaali i ngō fie. Hita ngō fie. Ja? Palau vale ngō fie. O ufai soa lau tale, ur palau vale. Eli o te iloa, teimi o tatu te li whaolaina, tata palau vale upu leanga, voa nali. Alanga ia pupula, mai e palau vale. O le winga o tala, e lava au fōlinga e tau mai, le mea lai lau, ele o sau whafo ala e, momono i te tonu. E ala tā ua ia te au le whawhine lea. Ona o lona taimi tī ngā. Peo le whawhine, fo tina o Ioane le papatiso, ele i aini tau mai ani. A le whawhine lea. E le na o na tī ngā. Ai na whaima iai, wa lau ma iai e tangata me tī ngā ia te ia. Na e whamatale le tuspa ia o whaalili e. O i ringo le whawhinge. Oi? Ia nā. Benjamin. Le la e whaalili e pe nina le whawhine. Le whawhine. Not knowing o le manawa lea. Le manawa le whanau, le manawa tele i aitala, e iei le mela la whai e le atua. Nanga o le me mua na whai e i tangata le manawa lea. Mena le na whai atua le kalisia, me le manawa lea. Langa o le profeta le atua, po le tangata e tala noa i ai le atua. O le tangata e tautala i ai le atua. Ia. Lea lai. Malamartai au. Ia. Whaalongo tua. Ese whaalongo le. O taua lai lo uloto. Ona. O le lotu e whaapena a mata. A whaina whaina tau lotu ele i whaia i se tala sisi. Ele o se lotu tau mea lena whai. A wafo i tātou tele mana o umai. Whai mai se tala sisi a tātou. A tātou tele iloa. O le ata lea e whaua i le atua. Tu ai ngā tangata. E tupu mai le lotu. Ai sea. Langa o le awa noa lea. O le tī ngā lea. Nei loa i e pē nina. E oa i le whaife au lale na nofo matilo tilo ia hana. E le malama i le mea lea tala noa i hana ma le atua. So even the whaife au, he didn't know what God spoken to the mother that will give birth to a powerful church. Ewan na Victoria ma Melbourne.
Amu ia o tau whai atu tala tangata ia te o tau. Mo ingi. Wai whai ala o tala. Ana lea telefoi tala tangata ia maua. Ele grow the ministry. Aisea, ele o tala tangata nga grow ai. A o tala tangata. Nga makua mawhaasanga i whaalongo. Aisea, wai kele le ngasu le tau. Langa i foi taimi. E whaamimita mai ai tātou. Ala ngasu foi al whini. Le lao na umatua le pese. Adu atu lau fai pese. A sa fumai. Fei lau leo. Fata te ia ilo fai atu lau fai pese. Ke single. Ai malawa pese. Lo ko uruara ka marki kala. Awavoi. Tatu tele malama lele vale. That's why when you accept Jesus, the Spirit of God give birth to your spirit. That's your new person. Olo tangata fau lalena. Ia sili ona tele yailo taimi. Langa e tele a leo le tino. Langa o taimi ti ngā, e sau leo ti ngā le tino. Taimi le lei, e sau fo i leo tau whaamimita le tino. Eu mai, umar confused. Pe wa tātou lei loa tonu apa o whea le me lei ai. Me fo i lea lenga pe whainga tāna whau loto. Langa e wa mā losi atu le leo le tino. Na e moia na pō, e tā pena mai mo le loto. Ai te ia uoso fo i sina mea i tae au. Whantu, wa pia ki liva e se atu oe, ona o, langona o le tino. O i nā ua e whaapelea tua, a vatu ia au. E ave o i whea. Ale mana ia, whai mai e tele atu e tala penina. Ai vai atu e memu lona. Ngutu. O le memu lena. E o ilon to lua le malama le memu lea. O le a foi le vai a penina i le memu lea. E alu atu foi e tilo ma i ele fai tau langa. Oi falingo fekalo, Eli ya. Vai lá fa valvalia e o langa fa nga ke le lo. Ele lo Eli. O le kalesia le la fa un bel manava al finele. E fa o ma il mela ia ke ia. O talantu spai o sailo sa ia il fa fai tau langa. Fu atu le umore ai ngai sailo. Fai atu me ai o sailo. Me nana tau talaiti e fa na wa. El. So ona ai me ai o tau langa. Alai. Teilo. Ai le I fa alongo Samuelu por tamaititi le na le manava hana I le leo le atua. Nga mua wha alongo I longi ngā. Mena te whai atu ai. O le karesia e whaua le. Samuel. Levo I la sunga I whawhi ngai ngai. Wakua le topic le ai. Sunga utu sunga. Take Christ. Because he's the sign to lead the church. Vai longa le tai lok. Olona winga. E taua ia te au o le tai o le lotu. Pe taua ia te au o le tamā o le ainga. Ia owi loa le keriso lea.
Ia iai le mamafutanga lata makeriso lea. E oal tangata le ngofo i o ka whakawhai le malamalama. I've been through in this life. Feel pain. Don't listen to that sound, that pain in your life. Aba aila tangata ia tau pela utala e whaia i ona. O ue ora i lisi aso. Ai oki lisi aso. Awa o ina ue le atua. A sau te mi kinga. Awa o ke wha longo i le leo le kinga. Nei. Ma ufu iri I mawhau whau e whaiselo. Lei vas whi aue. E le mana o e whaiselo ke le. Al fasili lea ke mawhaia. Ngai linga al vala au o tangata. O vatu. O kouka maa vaku sunga I whawhenga. Inga male kale sia. O kouka maa. Ele mafau ngiafe. E mafau milionga. Al fasili. E isau milionga. Ele ai. Au le mea lea pe vala au mai ei langona lea. Koki. E ke le mawhaia. (1988) na whailoa I le atua, le whale le whaile ngā luenga iau kilani. E whakawa move in le 1998. Sifuru kausanga. Ai, ito tonu o sifuru kausanga lea. O le mea lea, e te mawhaia. Even though God shows me the dream or the vision, al fasili ale oso mai kua. Can you do it? Langai le o ko meki le mea. Me voi le au ina no fuia uma le loti au kilani. E kumu le rei. Wa ula e o tangata. E sal mele ka vale lo uma fau. O la su ele sifale. Sa o fa pea. E ngaka I o. Au vai tu. E lo le aso lea o uma fau po le me failisi aso. E ave lo loto po le ale me failisi aso. And at the same time, la fo I sau le ole, nekata. Ewa, no fo I lo tamo tupe, ngol fa fa ngai ofisa. Yo foi matal no ile matanga. Tupe. Kaki manga o loko kele. Wa tupe pe asio ke ya so yo lai. Loko kele. La o nke kele pidi. Ai le lavar ku per ko loko. Yo wal foi au fale o to. Aqui ai ele ofisa ai. E au leo te no foi o fale ma o mafau iai. Ma o mafau lofa ma iai. E fai mai le leo. E o soi maso lo wakari. E o soi maso. E o fai le tu fa felanga faule. E sa ingala. O a pesole. Ai tilo, e fa manatu mai lo le melea. Mai a o le kalesia. I give birth to their spirit when they accept Jesus. Na la totalia lo Yesu. Sa ungi lo le atua le whanau fau ia te tatu. O le whanau fau nga. E leka kai mala mariki Apollo.
But the problem is, kau kele mga kele iai. Kama vo ile e whai e tātou tonu se ilonga ua ngase whakoa, Holy Spirit, Holy Spirit. Tātou manatu lea, o le langi lei le Holy Spirit, le ai, it's in us. It's not far. The problem is, kau le masangi ai. Se ilonga kau ke mga o se mea. E alu lo o mil kukol e haonga mai ai. No, not only theory. Put things into practice. Pele ai sau tofi lotu. Don't worry. Accept Jesus. Ona whaia le Yesu le mele ta'u o le whanau fōwina. O le whanau fōwina. Ua e ola i le loto e ese mai lo waloko. E te vai atu i le mea lai titi. Ai tango tuu le mea lai kiki a Yesu. O le mea le lava. Au e malama i lo lima ma lima o Yesu. Mea nai. No. Fia ai au tangata whai Yesu lo no so. Fafanga. Tingana sila ki Yesu e lengi mea ai whai ai onga so ai fafanga. Te sila fia la le mele na whai e Yesu. Ele mau e whale o loa mea ainga. It's the food that provided by the Spirit. Anta pena nei ele anganga pa ia, mea maoi. Mea ele mau e ia kupe. Ele mau e lo manos. Ma warma fale. War tatalo lisi aso na. Patile tua. Ma fatau de la sel fale le ai. Ma fatau ma fale. Dia lai halu wala tatalo ma utangi le tua. Awo te ia fe mai o le tua. Mai. Kuki. Mai. Give me the house. Ufanunku, ese me woso mai lo mafau pe mo wika. Eu fakule ko, o ia vakula la va fela fa. O terilo, o kere mala mal mela fai pa Yesu. No, tua ne ilunga, o la mai lo o fa o le karats langa fai lo ka kaloa. O saulo ia fakia. Mam. Fai mai lea tua e vakul fale. Nga liu mai au mam, mai aia, fai mea nga fai mai lea kua. O uloi maka ia nga ukangi, ko e o umai lunga. Isa ora kala iska malua ka maa. Ufa pea, sole ese ala o lea tua. Wa mafiwa tu ul marketi, ele kaulia. Na tu watu wa ile lima o lea tua. Ever kaulia. E taulia. O ile lima o lea tua, ele koe pule i maua. E au no fone nala ma utitilo lo fare la wa yai ne utitilo bal fale nga fai mai frasam. Ufa pea. Esse alfa ungo le kalesia. Ao le mea mua lea peye e tupu ai lo loto i la uva ai i le fafinge leo hana.
e tangi. Ai whaasanga i le atua. A whai atu iai tala tangata. Ai whaalongo i le atua. I le whaalongo i mea ia tau tala mai e penina. Lo mea, la whakaul mea. Ngā, ba. Lo manawa ba. Ia whai akua, ia liu, ia hana o i le atua. Tangi ai. And at the same time, o le whau e le atua, le manawa lea, na te whanaua le kalesia. O le kalesia, o le tangata tala no i ai le atua, longa lua, o le tangata na te iloa whaamasingo o ia. Nangor ka malo le o le perfeka, koe whaamasingo. Le whamasingo la le atua. E le ngā lue whamasingo kangaka. O le whamasingo le atua. Ia ngai ro mua whamasingo ia. O le wingo le tala. E whai a le atua i langa whamasingo po langa perfeta. Judge yourself first before you judge the nation. E le pi o mele i whamasingo le lalulangi. O le kalesia la. O le kalesia malosi. Po le tangata ia ke riso malosi. E masani e tala noi le atua. O warkala ngō le whaafikauri. Even though you go through a whaafikauri. Whatever problem you go through, don't talk to that stupid problem. Talk to God. Spend your tears to God. Spend your time with God. Don't judge others. Judge yourself first. Na vailia. E kere kau whailea kua, le atua mai se loto maulalo. Le ai, e te iloa la whamasingo oe. E ke alo whafua i tangata. E kere kau whai mai se si lau sunga. Se alo whai e ke alo whafua i tangata pea e iloa e oe ia whamasingo oe. O a ua le whaife au. O a ua ka tai o le kalesia. O le mea ua whai. Judge myself first. Melea. A iai me whale kongu luku. I don't blame the church. I blame myself. Ai whapele luku. Pe valea add that. No. Okay, lo foi fuso. Ale melea o wina i lo uloto. I la uwa ai le fausanga o le tangata lea. E le manava o le fafine le whanau. O lai leo. Ave le tuol whanau a ili. Ave fasioki e whirisikia. Ua vaila i le mōre tangata e whau mai le manawa le whanau. Ai whau mai le whausanga a le atua. Te ia wata uta ua fua rama. O rama o le me tuole a whaleo. O hana. Al mena yeile. Me whaitau langa i le atua. Ngai i sailo. I le mea ngai yei eli malanga whangau. Tole, ele nga o se. O an kalwai lea. O a ungo le hatari o le whaiwhi au.
O lo ka ma o le akali I fo I o le whaifeau. Whaifeau, tū mai whaifeau. Lau whangau fo I leu whaifeau. Ai le o lo ka manga whaia mai anga le Yesu. Ua vaila le ua whao e Samuelu le kofio. O le whangau o le whaifeau. Nanga ia taimi te sau no mai fo I papea. Ia whaifeau a. Le ai whaifeu pea. A ia ei loa. E le piki fua le atua le tangata. E whau mai mua le mangava. Ai le I sau Samuelu. Nga whau mua le mangava. Sau I fafu. Al manava le nga whau. Whau mai kai mero ki ngā. Al taimio le tinga. I le wha longo hana. I ki ngā longo mangava. I le wha longo hana. I ki ngā wha makalanga whai mai I akteia. Whai mai. She listens to God. She talk to God. I le malama ka ngaka I tala ngoa hana I le atua. That's why the Holy Spirit give His language to us. Ati loe, e o le ufa ola inga. E le kat kongu nga. La e tau mawhai e le ufa ola ina. Tangata wa lata utalia Yesu. E kau prove. E le ai se avalonga le mea. Ngana esi. Ai ngana ese le fa ko ai loa ingo saula nga pa ia fa ai loa kai mbele so o le vanga lu e mai le nga ese even though le mal mai tangata le o tilo tu eli o la tau tala le fine I le atua ile ngana le mal mai lo nga ma fau fai mai la tala ana e fiau fangu nga ingu ngai aso Oi malama o le farsa le ke o nga mai ai. Ia, lili wa tulo ia hana. Fai le hana. E le va le ka mai ki savai. Le wo o taimi e tala no ai tangata o le atua I le ngana o le atua. E le malama mai ka ngaka loloku. Religious people. They don't understand the Spirit, the mouth of the Spirit, the word, the language of the Spirit. Cristiano? Ai mana o e fau o I se mea te lei manatu e ke o iai lau whangau. Mua, accept ta kainiki ngā. Aua kau ke sai kainiki ngā. Aua kau te whaangoa kainiki ngā. Follow pakakor kainiki ngā. Olo winga lau tala voi lea. E alan tatu la ngona tinga, lango le kako te tino. But the way you survive, vai tako, nga nga sawa le meki ngā, kako palasi roi le nganga. Ai tia, wai masangi ai. Awa te whaakari se e ki ngā. Pa masani e te tala noa I le nganga. Moe ai le pō, te ia nei lo muenga. Anu loa.
speaking tongue. The gift is there. A whaila te lei talia Yesu. Saungi kalia Yesu. Because only those who accept Jesus and God will give birth to your spirit. And He allows you to talk to the Spirit. Ela voi lana whai atu te whaamasani te tautala i ngana le. O ngana ese le. Inga ia e masangi kaimi o ma aisha. Tatu te leilo fai te meo so mai tinga. Eo au ke maa losi le vai aso. O ke saungi lo ke la unga ke ia o ese le meo so mai. E kaunga whai ana me draw ako lo attention. I learn a lot. Mai vai ofo la me o e mai. Di ia leli. Dela ua fau le manava lea. I le ala e whai kanga accepted tangata. E fisili mai a kia ufa whea langa whai. O tala noti a te oe. Concern i le wheliwa inga oe e le anganga pa ia. Me voi lea, na ona tātou whanau fo wina. Tango lo lea tua whanau oe i le anganga. La ngai mawhai ana matua lau sunga. Ai te tamani ni i le anganga. E mawhai na te lelo tofi le lotu. Ai tamani ni i le anganga. Me foi leo a driver ia tangata le loko I mea o kingo. Learn to be matured in the Spirit. We have no choice. As long as we in the flesh, we have the feelings of the flesh. We feel pain. Kusa pele se me kingalo kingo. I'm thinking alo mafau kingalo loko. To ai me whaingo fie. Pe vai atua le lavalau. Me ai pe vai atua le whapito o I luma. It's ti ngā ia. But ua whao I mea nā. Tātou. Mena voi whatela utala. O ui halanga o ngofo le teipo le loko. Ro loko whale au loko. Awa uia. I can eat at anywhere. O kene popole pe whaalolo mai se sia kia pele hai. That's why I know how to talk to the old people and the young people as well. Awa ia yala ngona le tino. Whai lalu whai uma ea me ia oe o ai le ia se me ia ke oe. I don't care. Nango tali tonu, He will never leave me nor forsake. Nga kere ku ua. Tino fwoi. Langa promise fwoi ngai lau sunga. The only thing is, a e lai titi ngai lea nganga. E koso ngō fia ka ua rikingo. E wha mita ku lola usunga, a le harua e lunga. Ai a whai ku losa kala sisi wa e ki ngai. Ai whai, I lo wha mawai, I lo kofi or kakolo. La on nei ainga. Ia, sa inga nga, ka uanis ka maro, sa inga nga le me. Al visiri wana le. Whawhenga kako fia ia, but we still, le aso wong mga ia le aso. Ia o wala te lofa ia mātou ni tua tulu mai I. Awai, to tele lo le au lotu, awai le active ala whai pesi. E wakulo e lai nisi, whakarapero fo ilo me whai.
O man tua te malo fo ile o Yonki Tio le the biggest church in the world. Te min to lima lang au loko. La ngar ka malo le ke. Ala fa ya te tanga tanga. E ke sila mai ya ngar ko lima ma ko sau wala ko mai. No. Thousands of people ngar ko lima le ngofo mai. E o mai le fia fela au loko. Wa masangi Yonki Tio le wak wala ko. Ai dana ngo tanga tau le nganga. Ele vai foi se ficar. Even though nasa valia. Ele la ikikira mele nga fai ele. Ele kalesia le nga mga vau. Ol fa finge pa le. Sau wai le pa. Alu uma ma avele. Ol vala wina Samuel. Falua i. Adu i. Fa i wa i la ko ai. Tabuelu. Nalmenga e alu ma avele. Le me o se tau langa i or ko ai. Wana la tua fatu i la ko ai nga le fata fai tau langa. E ku o le me tu wan fata fai tau langa. E la uma ko i ele me ai me uma. Al menga sai oile. Fale eli malang fanga. Fa uma ele kale sia le ngai mga val fingi pa. Ang mele. Taua le tale taua ta torot. Tu sape fato a se furta usanga talu fa tato lotu. Aka ko oso man mga vapa. Aka ko kilo horal mga vapa. E umia e fonga farse furu ka komenti. E tu sape na tato fana nau mai faife au i longa le. Kau ke o ese lo mai mga vapale. Saua mai kele aru le ai. Uma e. Kau vale a Yesu. Yeleli. Ngole sign le. O ke riso. Ole sign. O ke riso ma oi. O ke riso ma. O ke riso ma tatou. Ole sign la. Keep pale marriage le. At all time. Lua mafutanga lata mai Yesu. Faku mau lava. Yesu. Don't worry about our coffee. Don't worry about our talent. Don't worry about gifts. Worried about your close relationship with Christ. Aisha, langoy ngale fau mo ilme. Ol me ke mga o mia lo walu oi. Ol faka o ser taulang. Fata o tia taulanga ole presenting not only your close relationship, but the active of that relationship. Ia fia ia Yesu. Ia mereka ko vai pese.
Hallelujah. Holy Spirit. Hallelujah. Au sua stato pesi. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say Let the church
Hallelujah. Pemele al fine. Ona ofo a ia tu lea o ia Yehova ia su umolo na ola. Ele o fo'i se tafi ilo na ulu. That's why she gave that mom. She said, I will give this man to you, Lord, for all the days of his life. And no razor will ever be used on his head. Tala di laulu. Ole grove, ilung ako ole grove. May tala al fafili. Olona na ulu. Tupu mai lo whanau mai. Yokti a tupu. Ele whaititi. A ame. Le tangata le ile atu. E avela na tama ile atu. Olo tangata na whanau mai manava. Le whanau. Mai le tala al fine e oi non la ulu ele o tia ele fa uina it will grow forever. Ole lot it's a growth forever. Mele na tala no ai paulo mele kalesia e ko lo fa singo ko ai sia esse alfa singo ale tua ina na kales ngol ba anya le tua ina kalesia it will grow forever. Awana I fefele kalesia poroka mai se mea laulangi. Young people, don't let the world stop you from growing. Kau tangata matua, sabu matua lo to soifua. O nei fa fea ka to I le tupu le o langa nei. O le kalesia. I le whakau fia se kupua. Manga nāua ka kou whaapisi misi inga le whainga luku. Ka kou ngoforo le whara. But the purpose for God's church, it's a growth forever. Aisia. E ola I nei, e ola I langi. I encourage you, church. I would follow that. Pe kasia si me o yate oe, te le whangoa. Pe lai titia se au loku o I lau liu. Never give up. Aja,
Nang ang mga balifangam. Fawno ikaw. Ika kau kanan falo kiulu lai o kilua. Dei o le tau talai. Ia te oe i le nganga. Ia whai ka office now. Even though ako keola tingo. That's why we have to fight a good fight of faith. Paisa, grow forever. Mana yo oi kunga mau LEM fai kunga mau ka off ka ko. Fefe tanga sa. Mana malo ai va e kulo kunga mau fefe no. Tanga tolla. We grow forever. Na yai fai au malolo. Ai ni fa pela malolo na bunga le tu. We work forever. Poi le fa me fo ma ia ta o ke leo. Matlo pale la fano. It's all right. Bawa mo nga ka fo ile do tangat. Kala lego fai 2023. Nela ula aku bua a ferofi. Sekian me. Nadu tfaf tailet. Ya wa o ya ta to ya ga uku mo ta to. If ta sa wi sa mo me le lava fo ila fa so me tu o fela ka tia. Never give up. Au ka ke fia mau wa. Nanga vai faingo fata oto a Yesu. Inganga lua. Aku samale. Malima mali. Persefu. Anga le fata malarkas. Kamu sa kifo markafia. Lalu langin ni. Kata-kata maua mea peye. Iko lu. Nah, be in the spirit. Bible an melana. Fanang fo wina itato. Kako focus na. Se não foi a tu te fia te ola motiva. E ai. Não te foi a tu au kako que foi inga i la ngona. Por ti. Te fa nau mai foi ling fa nau i lo manava ai vai a tu lelele. O ista mai te fa tong rosa. Au is fa nau. E ko lengi ka ua ka mamar kinga. Koling lele no ola o sa. E uma ele le ya ka mai. Au si ya ko fia le atua ya te o ta mamartina. Fa nga ina o ele atua. O fa mai le manava le fana. Le tangata e fia ya Yesu. Na vatua le fata fai taulanga. E una fasili tangata. So komas fai au. Le ai. So grand fanas fai au. Ele ai. Ai lo ka ba. O Samuel, oi Samuel. Kamar finget pa lele. De wen ai. Sing do ro mai le to. Mai fa tai le to. Ko fai ta u. Ma tali. Ko le fa fine fo. O Yesu. Fauta ua mai le mea la ititi. Po le mea tinga. Se ia ho'ola. Ina tā iai le malmalo. I will open the floor, the front here for you. Le ua tala tu lava loa.
Yesu mai. Ai mana o te talo o leo whainga ruenga mo oe. And then you come, we'll pray for you. Ila musa tu pese la wei pese. Watu vala au le mo oe. Whai wete mana o talia Yesu. That's the only way. Ka ko ke sefe ai lalangi nge. O talia o Yesu. Ele o talia o Yesu, ia whai oe matangata o lotu ngei. Talia oe Yesu. Makalia Yesu oe. Na ia tatou no ola ilo na nganga i tatou te nalo. I'd like to welcome you to come. Thank you. Pastors, please, can you come and pray for them? Leo male fa
Hallelujah. Hallelujah. Olei luma neia. Fatima Perona. Hallelujah. Wala filifili leita yao. Italia Yesu e fai maola ali maola faola. Fatim Perona leale a o fayel talo faolta. Ona lua muli mai lea. Ngata ya ila ua a o tatou uma o nei fale ma na ia fo il tatou talo fatas. I pray the prayers of salvation and you repeat after me. Okay? Hallelujah. Yesu Kristo wa o sawi ate oi. Wa o faalongo ila upu. O oe o le whaailonga. Ita ia ila uola. Ina ia o manuia e whaababau. Yesu Kristo wa o filifili. Italia oe. E whai mali i me whaaola ila uola. Yesu Kristo o te tui nā tua umo oe. Whaia umau atali i mau awhawhine. Whai oe mau uatua. O le mea e te iai. O te iai. Yesu Kristo whaapetai le ola fau. Wa e saunia moa au. I lungo le sātau. Yesu Kristo ua o whanau fauina. I le asolane. Whaapetai tele Yesu. I lau whaaulatanga. Moa au. Hallelujah. Vatusau pati le atua. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Tatou uma fo'io inei. Hallelujah. Si atu lau lima. Ma whaataitai mai le upol tatou tatalo. Hallelujah. Whaapetai Yesu. Ua mātou whaalongo. Wa e whetalai tu usa o moa. Olo o ia te au le whaaulatanga. E mai a te oe. Ina ua e whaina au i lea nganga. Olo u whina ngala foi. Ia o whana uina manuia. Ina ia whape nao na o olo manuia. Ili tulu inga le lala. Whaafitai Yesu i lau upu mo lau ekalesia. Ina ia o mātou tutupu i ate oe. Mātou wola mātatau i ate oe. Wa le mafua angale na e whauna wina i mātou. Ina ia mātou whaafia fia i ate oe. Ai le o mātou loto. Se ia o oile aso. E te vala au mai ai. Whaafitai Yesu. Vi ia oe whaavavau. We love you, Jesus. In your name, we pray. Amen. Amen. Thank you, Jesus. God bless you. Lo anganga, lo awai mai o te mo. Whaafitai Yesu. Amen. Whaafitai Yesu. Fire.
Maliulo yu au tafa, fata lofa iai, mafusi atu ya teio. Ia na e alala mai ai nei lalo whaafitai lava. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ya, yele tua. Yela aul tatu taulanga nei. Tuaso ya ona. Ai wele saunanga matatu tung dia tfoi. Tali suai nei. After ma to wuli. To after no lo foi. Sura yo mea to mataulanga ma tu ina lo fale tu sama o fionga. Oh Yesu. Amen. Amen. Via tu la ilunga je siva mai sa mai. My soul Hallelujah. Hey, for the exercise. by the Lord, Hallelujah. Yeah, and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive, even in the grave. Yeah. He Siva, is Lord, Siva mo Yesu. and even death Hallelujah. hold Him captive, even in the grave. He is Lord, my soul. My soul does magnify the Lord, and my spirit praise His name. Yeah. Even death could not hold Him captive. Marie. He is Lord. Even death Could not hold Him captive. Even in the grave, He is Lord. my soul Does magnify the Lord, and my spirit and my spirit praise His name. Even death could not hold Him captive. Even in the grave, He is Lord. Even death could not hold Him captive. Even in the grave, He is Lord. I feel like running. Run to Jesus. Praise the Lord Yo. for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. I feel like running, skipping. Take one more. Praise the Lord for what He has done for me. He has set my spirit free. I feel like running, skipping. Praise the Lord for what He has done for me. Freeze. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. He healed my body, saved my soul, baptized me with the Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop
Holy Ghost. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Stop and let me tell you what the Lord has done for me. Ala, pole lo patile tua. Hallelujah.